Ya anda otra vez visita el news team con el barrio de Calarian na Kapuk y Alvarez Drive para poder mira el destrozo causa del quema anoche. Cuando llega na lugar, ta umya pa el cuantos mga bien quemao casa, ita puede mira con el mga biktima, ta chequea con el di la propiedad, ta esperanza que tiene pa cosa para salva. Como este si señor Basil Mangona, quien 18 años ya ta está na lugar. Asigun con él, alas 9 pa lang anoche ya uwi ya sila con el tamang gritahan mga residentes y espantaw con el bien corre, yaman kamang el fuego para na su casa. Paggising namin, sir, alas 9 ng gabi, malapit na dito ang ano, wala kaming dalang gamit. Kahit isa. Ito lang ang gamit namin. Lahat ng, wala. Pati mga ano namin, nandoon na. Sunog na sila lahat. Por causa taman mungawan pakil tiempo, no hay sila cosa puede salvar sino el di ilalang cuerpo. Nabisitada del news team na di ila temporary evacuation center ng basketball court del Flamingo Calarian. Bien notable que hindi mas komportable el mga quien ya kila biktima del quema. At sigun pa con el barrio Kapitan King Umaga, ta alcanza na 150 familia el mga evacuantes el ta registra na di ila lista. Y posiblemente el aumenta pa este, siendo nuay pa akaba el di ila profiling del mga biktima. Actually, takiyaman no, yaman naman ta kina ka, kanila anda kina evacuation site no na mismo basketball court. So, ya check tamen kita el area donde sucede el quema. No, actually almost ben manada kat casa yun no, mira kita mga more than 50 ga kel casa ya kunta kat kita no mismo el casa kat kita ya kunta. So takya sila aura no, actually tiene man kita agua ki. May problema para donde sila banya o sa LCR ya dale tamen ayuda el OCNR no under kunal Daton City. Ara lego tamen dale tamen el water district no para toma portable no agua. Asigun pa con él necesidad ahora del mga evacuantes el agua, camisa y comida y otros pa. Necesita gat kita kanila ayuda no aquel donde pwede pone agua no drinking water kayo no donde container lang no kami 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 ta busca y tamen con el some clothes tamen kay tiene tamen mga pamilya donde kay no gat pwede salva maskin un clothes di ila. Taplan niya ahora el oficiales del barangay para transferir con el mga biktima para na escuela de elementaria de Calarian na Flamingo. Siendo si legal tiempo ulan, posible el muha el mga pobre vivientes y biktima. Sita acorda a las 9 pasada anoche, cuando principia el fuego, na punta parte del Kapuk. Causa para man umit poco mas o menos 70 mga kaserías, asigun na record del Barangay Calarian. Albert Luna, Dateline Zamboanga.